Gareth! Gareth, ti'n cael gillau bod na? Na, do. Bara, Poppy, Pobol, Gareth. Fi, di wna. Dwi wedi dod i Becws Glan Chyd yn Llanel Hiar ni ddysgu mwy am sy'n beth ydi bod yn bobydd a'ch shift nos ac i gael dipyn o brofiad gwaith a brofiad bywyd. Dwi'n sir ysdi wedi bwyno. Beth i bod i Becws y blaen? Beth i bod i Penllun y blaen? Bydd hwnnw'n exciting. Dwi wedi gweld rhai o'r hogiau trwy ffeinio sydd gen gynnyn nhw tattoos a bethau. Hogiau cae bach haw. Hogiau gywir. Hogiau blawd o birym. Yr person gyntaf i gyfarfod ydy Meirion, y Master Baker. Ti wedi gwneud o beth o blaen? Naddo, sir. Naddo. Paidio poeni ddim neu ddysgu bob dim i chdi. Pam bo Becws yn agor mor chwyr? Barad o'n i'n mynd i neud heno, fod o'n mynd allan ben bora. Ie, yeah, mae hynna'n briliant. Sa'n bydd gwell na babs ffres a bara ffres. Ogla neis yn o'n nhw. Mae'n ogla neis yma. Oes. Un meitha ni ddeud y bara, mae hogia'n dod i fewn wedyn a maen nhw'n slisio a pacio nhw i gyd. Barad di fynd i'r siop. Ti am aros yma fo nhw? I helpu nhw? Mae'n ti'n gwelwch maen nhw'n dod? O, fod o'n yma tan ta. Dau yn bora fod o'n nhw'n dechrau. Dim ffiachs o berig. Y cam cyntaf ydy gwneud y toes. Ia, mae'n rhywun beth i'n neud? Da ni am pwysa ingredients o'n Gareth. Pwysa ingredients? Ia. Be sydd yn y bwlan? Blawd, met. Da, mae lot o blawd yma nhw oes, Meirion. O, mae yna 70 pound o blawd yma. 70 pound? Oes. Be, fatha 70 quid felly? Nag i pwysa di na, met. 70 pwys. Da ni. A wedyn diwna jyst mynd i fewn efo'r blawd. Syth i fewn. O, salt, mae hwnna'n mynd i fod yn hallt. Na, mae hwnna'n mynd i neud lot o babs. Ond i, be dim un bab mwg, di hwnna? Na, ci, lot o'r ei bach. Byrym di hwn. Hwn sy'n neud o godi. Bric o byrym. Bric o byrym, ie. Bric o byrym yn y bara. Bric o byrym yn y bara, ie. Bric o byrym yn y bara. Dŵr o'n tol i chdi. Mae llawn bwcod reis i soff o'n ma'n sy'n dau galwyn, we. Flippin' heck. So mae'n ty hir ti wedi bod yn neud babs? O, rhyw hanner awr. Di Meirion yn amlwg heb ddall y cwestiwn. Ideal. Gyda'r toes yn y mixar, mae'r sgwrs yn troi at ffasiwn. Polka dots. Polka dots, ia. Pink, ie. Mae ffedwch chdi bys ar efo? Granary. Hel rygbi, dyna, ie? Ie. Ie, pwy ti'n sbortio? Man yw. Man yw? Ie. O, oh, beth ti'n feddwl o Solskjaer? O, oh, briliant! Ie, yeah. Boi da. Mae'n neud o dda ar y funud, ie. Dwi'n gwybod byd am ffwbol. Gyda'r byrym yn y bara, mae pethau'n dechrau siapio. A pan dwi deud pethau, dwi siarad am babs. Mae Dewi yma'n slo, mae wedi'n dod ato fi, ni. Dewi! Lly di frysio fe ni, plis? Lly trwy'r bod mwy cyflym? Ti slacio? Ti'n slacio ddim bach. Unbelievable. Reit, di hynna ddim yn edrych ydw large babs i fi. Mae hynna'n edrych ydw tiny babs. Ti'n gofio byrym na nath ni rei gyda? Be, di hwnna ddim di gweithio eto? Na, fel, mae hwnna'n cymryd amser i weithio. Mae nhw'n siarad lot yn boer yn David John. Apparently, mae nhw'n bach o legend. Os dwi'n neud piece to camera fama, di Meirion, ni'n mynd i gofyn wrth i fi wneud i'n byd. Meirion, i weld ydy'r boss, dwi'n meddwl, mae'n gweithio. Gareth! Gareth! Meirion! Ti di fama fan, helpo fan. Ti di helpu fi wneud y babs mae eto fan. Ca, dod rwan. Iawn da. Mae'r legend wedi cyrraedd. Diolch yn licio banana. Paid ar ei banana, ddo. Mae David John bach yn hen ffasiwn efo'i stereo teipio. Unbelievable. Mae'r babs yma'n restio, so bod y byrym yn gallu helpu nhw godi. Dwi hefyd i licio restio. A restio ydy yn union benes i nesa. Ti eisiau gotio fi neu pistri? Na. Gareth! Gareth, ti'n cael gillau blawd na? Na, do. Gareth! Tid, ti wedi cael digon o rest, fan. Tid, mae babs, mae'n barod yn mynd i fewn.
Tybed! Ar ôl pawr napsod un o tri awr, dwi'n rerin ti go. Was, be sy'n ych chi'na? O, ddim yn dicodi hwn. Mae'na masif. Ynddi, barod yn di fewn. Mae Babs Meirion yn huge. Mae bara magic. Ynddi fi. Bysa chdi lwicio yn dy rôl? Chip bap. Efo hawan unag. O ia, sos goch illa. A sos goch? Yep. Lovely. Bysa chdi'n gael? Ham, mae'n siŵr efo mwstad o'n nhw. Ond dwi'n meddwl licio mwstad rhy boeth, chwe i fi. Dwi'n meddwl bod wedi cael mwstad o'r blaen. Na dda? Na. Dyna be mae plant yn cael os dyn nhw'n plant drwg. So can behafio. Dei gwydda. Ceg llawn mwstad. Ceg llawn mwstad, e. So dyna fe gyd i le os un o'ch chi'n drwg. Ydy David John di cael ceg llawn mwstad o'r blaen. Dwi'n meddwl, David, sy'n cael ceg llawn mwstad? Do. Be nes ti? Na, fysa chdi'n gel. David John sy'n neud y cecs. Fydych chi'n neud rhywbeth i helpu? Felly tad, ti eisiau mixio fo? Dwi'n teimlo bod chdi'n eich yn fwy o'r gwaith fo yma. Di bod reis bach yn syni nhw. Di bod yn crasu'n gefn. Ti'n meddwl sa chdi'n gallu neud un o dyn? Bwson. Dwi wedi dangos i chdi sy'n nid o dda. Dangos i fi. Dwi jyst angen industrial mixer, £70 o blawd. Dwi'n meddwl fod chi'n neud o. Ydy. Mae'n ei roi mwy i fewn o'n. Briliant. Ydy yn perig yma ydy Dylan. So be di hanes y tatoos? Be mae'r rei chdi feddwl? Hei, mae gennym i rei treibal yma. Ia, yeah, be di hanes yna? Ti mewn treib? Na, gon. Na, gon. Jyst yn bod swn i'n cael nhw. A dyma gennym i hein. Oh, Maniw. Maniw. Pob yn sbotio Maniw yma. Pob yn deud tad. Deitha fi am David John. O, David John yw Jim heddiw yma, fo fi. Ia. Ei, David, sy'n yma. Ia. Sy'n yma. Iawn, David John. Deud o'r Gareth efo sti heddiw. O, do, yn y de, bo chdi'n mynd i Jim. Pwysa. Ia. Ei, pwysa. Dangos dy muscles. Ia. Sbe muscles gyda fo. Le? Le? O, flex. Rili, bych yma i neud y cec. Mae'n mynd efo David John. Neu cacalwy! Rwy'n dda lot o lwl hefyd! So, ie, yeah, edrych ymlaen. Ti'n gweithio'n dydd a nos? Dwi'n gweithio yn... Na, mod yn nos. Be ti'n neud yn dydd? Mynd i gym? A, y gym a llai ffinistri. Ti fo job llai ffinistri? Ynddo. Ynddo. Lle bod wedi gweld chdi o gwmpas? Lle ti llai ffinistri? Bo man. Ti'n neud deiniolen? Na, dwi ddim yn mynd ffordd am yr un bell. So pan ti'n deud bo man, lle ti'n feddwl? Bwthelu. So just pen llun? A, lot o'n pen llun, bod yna. Da ni. Bwbl lot i fewn mwyn. Dwi'n gwneud boeth, David John? Di, mae'n gwneud boeth. Cliw. Dwi'n gras yno. Cliw. Ti'n gwneud? Ynddo, dwi'n clywed o. Dwi rwan yn cael golwg yn treisiwch trwf. Fridge David John. Oh my god! Mae David John yn genius. Sbiwch y creep cakes ma! Iawn, David. Ti'n iawn, boi? Be, dyn ni'n mynd i neud rwan? O, dwi'n mynd i neud ple tart rwan. O, lovely, love your tart. Yeah. Bys gyd ti dan dy het? Bid. Deud rwan, o thefi, ti'n bod yn dwy'n? Do, dwi di dwy'n tart. O, o'n i'n ama, na hwyl i. O, sorry. Ie, yeah, swn i'n feddwl wech. Ti'n mynd fod i dwy'n ac oes? Na. I ogyn drog rwan, dwi'n dwy'n. Do, please, paid i gael y mwstard. Sut ti'n licio torch chdi? Di crasu'n ysgan ta, ti'n licio fod i crasu chydig bach yn dwllach. Wel, mae'n dibynnu be di crasu. Di llosgi, ti'n feddwl? Ia, ia. Ia, dwi'n licio torch fi ddim di llosgi. Mae Dad John definitely di llosgi'r cegs. Sbio brown di nhw? Be mae'n hynna, Gareth? Mae hynna di crasu'n lyflu. Mae hynna'n edrych yn neis ydi. Sbio'r crasiad yna. Mae amser fi yn y becws a'r ben, ond wrth i fi adael, dwi'n gadael efo torth, tart nes i ddwyn, a ffrindiau fyddai efo am byth. Meirion, Dewi, Dylan a David John.
Hey, DMS, we're going to have a lovely ta-ra! Ta, boys! Aros, cyn I chi fynd, dyma rhagor o fideos efo fi a pobl eraill o rybys. Gwasgwch y logo I dan sgrifio I, Sianel Hans, dwi'n fod iddi rybys na dwi.